Good Morning ASEAN ช่วงสายตรงอาเซียนตอนนี้อยู่กงพร้อมอยู่ในสายนะครับนี่คือช่วงสายตรงอาเซียนครับ Good morning Good morning ยุยกง Hey, good morning. Okay, so how have you been? I've been fine. I went to a trip last month with my family to Japan for almost 2 weeks. Went to a lot of places. Came back completely sunburnt. Okay, nice okay. So now summer is about to be over, the holiday. Preparing everybody for school in the family. Okay, so how about the weather in Hong Kong? Because you just got affected by typhoons, right? Yes, actually in Hong Kong it had been okay this week. Last week was terrible because we were hit by 2 typhoons in 4 days. There were flooding and there were heavy rains everywhere, and there were construction sites that were blown apart, and there were like more than 1,000 fallen trees around the city. A lot of traffic was stopped during the typhoon and everything, but now it's back to normal, I would say, for the most part. Yeah, that's great. That's great, and you are saved. Back to normal. Back to normal. That's the most important thing. Yeah, and what's about the topic you are talking about today? Yes, I believe this the topic we're talking today also made headline news several weeks ago across the world. With the 3 young leaders of the umbrella movement. The student ones, not the professors, the 3 students, namely Joshua Wong and 2 others, they have been officially jailed for a sentence up to 8 months to 10 months. But since they already served community service before, it is believed that they will be released from jail come January 2018. Right. The sentencing, of course, sparked an outcry because of originally, when the 3 were tried, the judge was a sympathizer to their cause, and I believe he gave them a light sentence, citing that they had good motives. So the original sentencing was only social service for I believe about 120 hours per person. In which all 3 of them already finished. Now, the problem was after the original sentence was handed down to them, the government argued for an appeal. Okay. The government argued for an appeal, saying that the sentencing was too light. And now, when they went to the appellate court, the appellate court judge agreed that the sentencing was too light, and that the judge, his ruling was too soft, they said, too soft, and was not enough to set a precedent for future cases to be tried. And so he handed down 3 jail sentences to the 3 kids. And of course that sparked an outcry, because it is not like people believe that those 3 should not be tried. They were tried. They were tried. They were given community service orders, and they served it. So the public mostly believes that it was a politically motivated decision by the government to appeal in the first place, which was under CY Leung by then. He has plenty of good motives to combat the umbrella movement, obviously. And also, now when they said that they wanted to set a precedent, and that worries a lot of people because they're arguing that does that mean in future if people do turn up in mass as big as the umbrella movement, in which almost 500,000 people took part, does that mean everyone will be jailed? Because that is what the term precedent means, which is you hand down similar sentence to every similar offense in the future. And this has been is really a bad spot of the new government because they have nowhere to hide. The Judiciary Secretary has been arguing that no, that's not the case. Nothing is politically motivated. People are worrying too much. They even rally a lot of former judges say that the ruling was fair and just and everything. Do you believe that? Well, I would say that
given the decision made by the appellate court, you will have the point of the government is that they're saying that the ruling is legal. Mm-hmm. Now, of course, the ruling is legal. That's beyond the point. Nobody's arguing that it's legal. What the people are arguing is that they think the sentencing is too harsh, and that by claiming that they want to set precedents, people are saying that they just simply want to arrest whoever gathered in large scale in the filter, which the government, so far, they will not address the point. Okay. They simply will not address the point. So we're waiting now for the case to be further appealed to the Supreme Court, and we'll see when the appeal is heard, what will be the final ruling be. Among three of them is Nathan Law, and if I'm not wrong, he's also the lawmaker, right? He has been disqualified. Yes. He disqualified, right? He has been disqualified because after the umbrella movement, there were a bunch of new faces who were active participants in the movement that got into the Legislative Council. Now, the government was okay with them being voted in. After all, they were voted in legally. But afterwards, several of them who were then saying that they were pro-independent, they made a fuss in the oath when they intentionally did not give the oath in the original meaning. Government argued, and hence the government filed two cases to disqualify a total of, I believe, 7 of them. Okay. Yeah. And I believe now all 7 of them have been disqualified, including Law, who was in the case in the second batch. Okay. Yes, and the ramification is that all 3 of them now will not be able to run for election and stand for public office for the next 5 years. So they will not be allowed to run in the next election. Oh, that's very important. And by the time they're allowed to run, if the government doesn't do further persecutions, then it will be 10 years from now. By then, they will be 30-something years old. Okay. Yuko, thank you very much for joining us this morning, and the signal is so good today. Yes, thank you very much. Okay, have a nice weekend. Okay, bye. Yes. You too. Thank you very much. Bye-bye. ครับนะครับเรื่องแรกเลยก็ถามถึงสภาพอากาศซะหน่อยเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางไต้หวันแล้วก็มาเก๊าเนี่ยโดนพายุไต้ฝุ่นหนักๆไปเนี่ย2 ลูกเลยนะฮะครับก็คือเป็นช่วงที่คือยูโกนก็บอกก็ลำบากเหมือนกันนะคนในพื้นที่แล้วก็จะเห็นแบบโอ้โหต้นไม้เป็นหลายพันต้นโค่นลงนะครับแล้วก็ในคลิปที่เราเห็นกันก็คือน่าเป็นห่วงนะน่ากลัวเลยแหละผมว่าน่าเป็นห่วงเพราะว่าคือของข้าวของกระเด็นปลิวแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอกับพายุไต้ฝุ่นน่ะซัด2 ลูกต่อกันติดกันเลยนะแต่ว่าตอนนี้อากาศก็บอกว่าก็กลับสู่ภาวะปกติละนะครับดังนั้นใครที่จะไปฮ่องกงมาเก๊าช่วงนี้ก็โอเคแล้วนะครับไปเที่ยวได้นะครับไปทำธุรกิจไปพักผ่อนก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้มีประเด็นที่น่าสนใจคือประเด็นทางด้านการเมืองอันนี้สืบเนื่องมาจากอย่างที่เราทราบกันดีเนี่ยนะครับเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับประมาณสักกลางเดือนเนี่ยทางศาลอุทธรณ์ฮ่องกงเนี่ยมีคำพิพากษาจำคุก3 แกนนำซึ่งเป็นนักเคลื่อนไหววัยรุ่นนะอันนั้นคือการปฏิวัติร่มนั่นเอง1 ใน 3เนี่ยนะครับก็คือที่เราคุ้นหูกันดีคือโจชัววองนะอายุ20 ปีนะอีก2 คนชื่อว่าอเล็กซ์ชอแล้วก็นาธานลอเนี่ยชนะการเลือกตั้งด้วยนะเข้าเป็นสมาชิกของสภาของที่ฮ่องกงด้วยแต่ว่าไปตอนปฏิญาณตัวเองเนี่ยไม่ทำตามกฎก็เลยถูก disqualify ก็คือเลยถูกตัดสิทธิ์ไปนะโดยทั้ง3 คนเนี่ยตอนแรกเนี่ยศาลชั้นต้นเนี่ยบอกว่าให้ไปทำ community service ก็คือว่าให้ไปเหมือนเป็นบริการชุมชนนะฮะไปบำเพ็ญประโยชน์นะครับแต่ปรากฏว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยก็บอกว่าเบาไปไหมนะฮะรู้สึกว่าความผิดเนี่ยมันเบาไปความผิดในที่นี้ก็คือเป็นฐานชุมนุมโดยผิดกฎหมายเนี่ยนะครับในตอนนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยศาลชั้นที่2เนี่ยนะศาลกลางเนี่ยนะก็บอกว่าให้จำคุกไปนะคนละ6 7แล้วก็8 เดือนตามลำดับเลยนะฮะครับคือมันก็จะมีประเด็นนี้แหละฮะที่ทางยูโกบอกว่ามัน too light คือมันเบาจังสำหรับคือสิ่งที่เขาทำขึ้นนะครับสำหรับ umbrella movement ที่เป็นเหตุการณ์ระดับโลกไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนมารวมตัวกันแล้วก็
บนเกาะฮ่องกงที่อยู่ภายใต้การปกครองของจีนในช่วงพีเรียดนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญคือทางการของเขาก็พยายามที่จะมาชี้แจงว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามขั้นตอนเป็นกระบวนการที่ถูกต้องแล้วก็แฟร์หรือว่ายุติธรรมนะครับผมก็ถามยุ้ยกงไปละว่าแล้วเชื่อไหมเชื่ออย่างที่รัฐบาลพูดใช่ไหมว่ามันแฟร์อย่างนี้นะครับยุ้ยกงก็ไม่ได้ตอบซะทีเดียวแต่ก็เหมือนประมาณว่ามันก็มีคำถามที่ทางประชาชนเขาก็ตั้งข้อสังเกตเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันจะไปส่งผลกับอนาคตทางการเมืองของทั้ง3คนรวมไปถึงแกนนำอย่างโจชัวหว่องด้วยเพราะว่าจะถูกแบนไม่ให้ลงเลือกตั้งนะฮะไม่ให้ไปมีกิจกรรมทางการเมืองถึง5 ปีแต่ว่าตัวการเลือกตั้งของฮ่องกงเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นอีกไม่นานจากนี้นั่นแสดงว่าเป็นการตัดอนาคตทางการเมืองรอบล่าสุดนี้หรือเปล่าใช่คือคุณโยกงก็บอกเลยว่านู่นอ่ะกว่าที่จะพอดีเลือกตั้งใหม่ได้เนี่ยก็30 กว่าเพราะมันจังหวะมันจะไม่ได้พอดีฮะนี่ก็เป็นเรื่องราวจากฮ่องกงนะครับแล้วก็ตอนนี้ที่สำคัญเนี่ยก็จะมีผู้คนนะครับคือเริ่มที่จะเคลื่อนไหวในฮ่องกงเหมือนกันนะครับบอกที่จะให้รัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะไปปรับกฎไปปรับโทษแบนไปทำอะไรตรงนี้ได้หรือเปล่าซึ่งเดี๋ยวก็จะมีการตอนนี้อยู่ที่อุทธรณ์เดี๋ยวจะไปฎีกากันนะฮะจะไปฎีกากันว่าโทษตรงเนี้ยที่จำคุกเนี่ยมันแรงไปไหมมันเหมาะสมไหมคือรัฐบาลก่อนนั้นเนี่ยบอกว่าเบาไปก็เลยจำคุกนะฮะแต่ทีเนี้ยแล้วจะยังไงต่อเนี่ยต้องไปดูกันยังไม่สิ้นสุดนะสำหรับคดีครับคลื่นข่าว 100.5 MCOT News Network